Je li Jovanke platno beleše ovdje kod Kamenog mosta ili negdje drugo? Pa legenda kaže da je negdje u blizini ovog mosta. Jovanka se zaljubila u nekog bugarskog vojnika i on se zaljubio u nju. I pošto je bio rat, prvi svjetski rat, bilo je delikatno da se nađu, da su uvijek dostupni jedno drugome i tako je narodna skopska pesma postala tome, da je ona je platno belila pored Vardare. Vardar je tad bio čista reka, nije bio kao sada mutan i prlja. I ona ga, dok je belila to platno, legenda kaže da je ona čekala svog budućeg supruga, kako je mislila. Sad, kako se to završilo, da li je on preživio rat, da li su se našli, to ja ne znam sa sigurnošću. Odličan odgovor. Bravo, znaš istoriju Skoplja. Da. Zahvaljivamo se. Da, nadam se da su srećno živjeli zauvek. Jeste, najlepše je srećna ljubav do kraja života. Da. Tako je, brate.